G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hiˆ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo naꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dawˇ hk'a te hk'a nyi hk'a yaw hk'a k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a tehˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ ma ha lehˬ leh hk'aˬ ma pehˬ leh hk'aˬ ma dawˇ cawˇ leh te gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw yonˍ k'oˆ laˇ k'o yonˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw taˇ te k'oˆ laˇ k'o maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw te k'oˆ laˇ k'o te ve le. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yawˇ ha lehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ k'ai yaꞈ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga law. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te yaꞈ, maˇ dawˇ yaꞈ, maˇ nyi yaꞈ, maˇ k'ai yaꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ leh, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve pa taw, nawˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ yaw gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga law. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ geh lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ nyi laˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ gaˬ la peuˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ gaˬ la leh, g'aw taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ sheˍ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ e leh a ciˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'oˆ laˇ k'awꞈ hk'e leh maˇ ve le. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ. Hk'aˬ hk'e hpawˇ ngaˬ hui nyi kaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi laˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ la hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, hk'aˬ hk'e te tawˆ la, hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Nga-e nga-e k'oˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ ca te g'aꞈ dawˇ nyi, ca te g'aꞈ yuˬ nyi k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ ehˍ G'uiˬsha chi hk'e ve yuˬ leh oˇ hk'e ve yuˬ leh chi hk'e te leh oˇ hk'e te leh tcuhˉ ehˍ ngaˬ hui maˇ k'oˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a henˇ ve, ngaˬ hui kaˇ jaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw naˬ oˉ te daꞈ kuiˬ g'a kaˇ ve awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ awˬ mawˬ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve leh, ceuˬ leh yaꞈ chi hk'e hpehꞈ la, oˇ hk'e hpehꞈ la k'oˆ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hpanˍ ve maˇ heˆ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ leh, chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ hpanˍ mawˬ ve hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi k'o, ka naˉ uiˍ ve awˬ ngaˇ hkawꞈ awˬ nu k'ai leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, chaw laiˉ ceuˬ hkawˇ tawˆ la leh, chaw laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ kaꞈ, liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, G'uiˬsha laˬ leh yawˇ huiˉ ma G'uiˬsha hkawˇ kaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hpaw vaꞈ ve kawˆ ve. Nawˬ a ma te hpaw vaꞈ ve le. Nawˬ laˬ paˇ leh kawˆ jaˇ leh, nawˬ a htoꞈ ma te ngaˬ laˬ ve nawˬ kawˆ ve le. Nawˬ ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ-oˬ ve le. G'uiˬsha na piˇ ve, nawˬ a htoꞈ ma te ngaˬ laˬ leh nawˬ hpaw vaꞈ ve le. Ngaˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh le yaꞈ taw leh hpaw vaꞈ ve, nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve, nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ-oˬ ve, nawˬ ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ-oˬ laˇ tehꞈ G'uiˬsha na piˇ ve le. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve caˇ ve. Oˇ ve chi Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha yawˇ maˇ g'aꞈ ca la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 aꞈ k'awꞈ gaˬ la teˇ htaꞈ hk'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, laˬ-oꞈ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le k'oˆ piˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha na ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ hk'e G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, laˬ-oꞈ le. Ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ, ngaˬ piˇ laˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˍdanˍ Eˇvaˆ awˬ hk'aw lo a shu k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve le, G'uiˬsha maˇ g'a k'oˆ. Nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ-oˬ mehˍ G'uiˬsha maˇ g'a k'oˆ. Nawˬ iˉ shiˍ caˇ mehˍ G'uiˬsha maˇ g'a k'oˆ. Chi pa taw leh nawˬ iˉ shiˍ caˇ-oˬ leh nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ a shu k'oˆ laˇ ve le G'uiˬsha na ve. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ ve na-oˬ law vaˬ tehꞈ Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Laˬ-oꞈ Aˍbraˍhanˍ-oˬ, G'uiˬsha kuˬ ve le. Ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ ti k'ai-oˆ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Aˍbraˍhanˍ leuˆ yuˬ ve ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a mawˬ peuˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Aˍbraˍhanˍ chi awˬ yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha yonˍ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chi a ma pa taw leh le. Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ na chehˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e teˇ pawˆ tiˉ Aˍbraˍhanˍ chi na yuˬ ve k'o, hpehꞈ-aw laˇ maˇ hpehꞈ laˇ, k'ai tuˬ-e laˇ maˇ k'ai tuˬ-e laˇ, hk'e ve laˇ oˇ hk'e ve laˇ, hk'e te laˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'e te laˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ chehˇ-aw. Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ pawˆ tiˉ yonˍ leh G'uiˬsha te k'oˆ te, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ maˇ te. Aˍbraˍhanˍ chi chi hk'e le ve, chi ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ leh Aˍbraˍhanˍ hk'aw chi hk'e cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na ve pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te ve laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ biˇ la tuˬ ve chi Aˍbraˍhanˍ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'aw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maw chaweh ve hk'aw le, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ le. Saˍlaˆ kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ mawˇ laˇ-oˬ. Chi pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ ceˬ ma le, Haˍgaˍlaˆ, Saˍlaˆ chi awˬ hpawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ ceˬ ma geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve le, Iˉsaˍmeˍlaˆ. Chi beuꞈ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve le. Iˉsaˍmeˍlaˆ, Iˉsaˍmeˍlaˆ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha leuˆ a ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ hehˉ dawˇ a ve maˇ heˆ. Awˬ ceˬ ve yaˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ shaˉ caˆ ve hk'aw paw la ve yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, k'oˆ piˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ Saˍlaˆ geh awˬ yaˇ paw la ve le, yaˇ paˍ paw la ve. Oˇ ve chi Iˉcaˆ, Iˉcaˆ k'oˆ ve chi shu hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui ma ve hkawˇ htaꞈ k'oˆ law k'o, g'uiˬ ve k'oˆ, g'uiˬ ve k'oˆ cawˇ ve le. Iˉcaˆ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ le le, Saˍlaˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ ve, Oˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ maˇ g'a leh ngaˬ g'uiˬ yawˬ guiˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ yawˇ dawˇ nawˇ la ve awˬ lawn k'o, g'uiˬ yawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw le. Iˉcaˆ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ piˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ Iˉcaˆ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ g'aˇ paw la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ paw la ve chi Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ. Iˉsawˇ awˬ hk'e leh awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve, awˬ nyi paˍ awˬ hk'e Yaˍkoˆ. Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi awˬ k'awehꞈ kaˇ laˇ uiˍ ve le. Awˬ k'awꞈ k'ai maˇ ve chaw tehꞈ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi Yaˍkoˆ awˬ hk'aw biˇ la ve, a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Iˉsawˇ chi awˬ hk'e leh yaˇ uiˍ hpehꞈ ve, yaˇ uiˍ hpehꞈ kaꞈ, yawˇ chi co ha hpawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpawˇ k'oˆ leh, awˬ lawn chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te k'oˆ ma. Yawˇ pyawˬ ve, yawˇ ha lehˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ pyawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ g'aꞈ yuˬ yawˇ g'aꞈ te ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ miˇ ma g'aˇ hteꞈ heuˆ piˇ ve le. Yawˇ ha lehˬ ve, yawˇ pyawˬ ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve g'aˇ hteꞈ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ nyi paˍ chi chi hk'e le mehˍ. Awˬ nyi paˍ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ a yiˇ te jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ nyi paˍ, awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ. Awˬ viˉ paˍ g'a cawˇ ve, yawˇ awˬ nyi paˍ maˇ g'a cawˇ. Maˇ g'a cawˇ ve pa taw yawˇ g'a gaˇ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw hk'aˬ hk'e le paw la htaˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ ve hkui mehˍ co g'a g'awˬ tawˆ la k'o, taˇ te sheˍ, ngaˬ g'uˇ suhˉ tawˆ e shaˍ le, ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ, awˬ shuˉ awˬ kaˍ oˇ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o tcuhˉ kuiˬ le. Oˇ hk'e le tawˆ la gaˇ ve naˉ, awˬ lawn k'o maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, g'uˇ peꞈ hk'aw hu a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh, paw la ve teˇ htaˇ nawˬ taˇ tawˆ e shaˍ, ngaˬ g'uˇ suhˉ tawˆ e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ ve hkui mehˍ co g'aꞈ tcuhˉ tawˆ la ve le. Hk'e kaꞈ te maˇ g'a naˉ, awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve. Maˇ g'a cawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn a yiˇ te leh, a yiˇ yuˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ maˇ g'a keunˍ kaꞈ Yaˍkoˆ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a keunˍ kaꞈ Yaˍkoˆ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma pfuhˇ nyi ma cawˬ jaˇ ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve iˉ shawˉ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ a yiˇ maˇ te, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ tuˬ ve naˍ baꞈ te tehꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ g'a k'o, shu aꞈ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ g'a k'o, shu maˇ ha lehˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ ha lehˬ k'o, k'oˆ leh awˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, iˉ shawˉ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ pehˬ jaˇ. Yaˍkoˆ hk'e le co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ maˇ g'a maˇ hpehˇ le. Yawˇ awˬ meh hk'a shuˍ shuˍ heˍ yuˬ cawˇ kaꞈ heˍ yuˬ le, beˬ yuˬ cawˇ kaꞈ beˬ yuˬ, hiˉ yuˬ cawˇ kaꞈ hiˉ yuˬ ve k'o, Yaˍkoˆ chi heuˆ gaˇ jaˇ g'a gaˇ jaˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heˍ yuˬ cawˇ kaꞈ heˍ yuˬ, beˬ yuˬ cawˇ kaꞈ beˬ yuˬ k'oˆ ve teˇ maˇ heˆ a. Ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ Yaˍkoˆ hk'e le ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ gaˬ la leh ngaˬ hui g'a paˍ hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui nyi ma cawˬ leh cawˇ caˇ ve law k'o, maˇ g'a keunˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ ve chi ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. G'a cawˇ kaꞈ a yiˇ maˇ te ve a pa taw leh G'uiˬsha yuˬ leh maˇ g'a cawˇ kaꞈ g'a gaˇ leh heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'e maˇ daꞈ kehˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ chaw uiˍ jaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ca hpehˇ laˇ maˇ g'a hehˉ, ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw hehˉ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ co ha hpawˇ ve awˬ lawn a yiˇ te leh tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ G'uiˬsha hk'aw a yiˇ yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ pa laˇ g'a ve teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ. Chi a pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yaˍkoˆ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chaw Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le. Chi ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉcaˆ, Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ shiˉ awˬ ka veh k'ai piˇ ve a pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ teˇ maˬ. Iˉ shawˉ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka Yaˍkoˆ veh k'ai piˇ ve a pa taw leh, Iˉ shawˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ g'a laˇ, a hkawnˍ g'a laˇ k'o, awˬ yanˇ g'a laˇ k'o, kaꞈ cawˬ laˇ k'o, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ kaˇ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yaꞈ chehˇ ve Iˉ shawˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve le. Teˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ yaꞈ daꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ chi pa. Chi ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi a pa taw leh, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te leuˆ yuˬ leh, Yaˍkoˆ ve awˬ meh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ pa piˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'awꞈ pa piˇ ve. Heˍ yuˬ paˍ awˬ lehˆ uiˍ jaˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ yawˇ htaꞈ kehˉ jaˇ ve yawˇ awˬ pon Laˍbaˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ e ve le. Laˍbaˍ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ e pa taw leh, suhˍ hk'awꞈ maˇ meuˬ a k'o, miˇ ma teˇ g'aˇ g'a cawˇ ve kaꞈ, 14 hk'awꞈ meuˬ ve a pa taw leh nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve 14 hk'awꞈ k'ai pa taw, awˬ ceˬ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, Yaˍkoˆ chaw miˇ ma awˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ ve le. Yaˍkoˆ miˇ ma awˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ meh pa piˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ htaꞈ heˍ yuˬ paˍ awˬ k'awehꞈ cawˬ ve chaw maˇ k'awꞈ k'oˆ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha tawˍ daꞈ leh, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ tawˍ daꞈ leh g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ shu kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ 12 g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ oˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 12 g'aˇ awˬ hk'aw Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ ve chi htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ ve le. Zuhꞈ maˆ mawˬ puiˉ ve, awˬ lawn shiˍ puiˉ ve g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ piˇ a ve. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ leh, awˬ pa Yaˍkoˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ cehˇ haꞈ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve awˬ miˇ ma Laˍhkiˍ teˇ g'aˇ geh cawˬ la ve pa taw leh, cehˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, viˉ awˬ nyi maˇ dawˇ cawˇ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ g'awˬ yuˬ tiꞈ dawˆ pehˍ tehꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh, meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ keu piˇ a ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ keu piˇ a ve pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ shu ve awˬ ceˬ maꞈ poˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, awˬ ceˬ te a leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, htawnˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu piˇ ve htawnˍ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ ceˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ jaˇ ve htawnˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve, htawnˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e kaꞈ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, cha kuiˬ maˇ cawˬ ve, Yoˇsehꞈ chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ taˆ piˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Jawˇmawˇ Faˍlawˆ hawˇ ve aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ haꞈ ponˬ tuˬ ve chaw G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ pa taw, Yoˇsehꞈ kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu hehˇ leh awˬ hk'aˇ gu teh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aˇ gu teh ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ, Yoˇsehꞈ yuˬ haw paˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh peuˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ pa hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Oˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ caˇ tuˬ cawˬ ceˇ mawˇ ca-e k'o, chi pa taw Yaˍkoˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi mawˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ, Yoˇsehꞈ geh awˬ le, yawˇ ve awˬ nyi paˍ yawˇ hawˉ leh a piˇ ve geh awˬ caˇ tuˬ ca vuiˬ la ve. Awˬ leh meuˇ mvuhˇ kaˬ lo caˇ tuˬ ca vuiˬ la ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ gaˬ la htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to hpeuꞈ maw piˇ ve le. Ngaˬ Yoˇsehꞈ yoˬ, nawˬ hawˉ leh laˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. A lo lo, awˬ viˉ awˬ nyi kawˆ ve k'oˆ ve lehˬ, hkui tcuhˉ k'o kaꞈ keu leuˆ keu leuˆ k'ai ve le. Htiꞈ daꞈ ve hehˆ daꞈ ve naˉ kuiˬ g'a shaˇ k'ai ve kawˆ ve. Jawˇmawˇ lonˉ hawˉ chehˇ ve aˉ yaˇ chu cawˬ ve chaw hk'e leh ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hawˉ leh piˇ ve k'o dawˆ k'aꞈ dawˆ pehˍ aˉ te piˇ-oˬ ve. Oˇ htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ suh tuˬ ve chi teˇ pawˆ teꞈ tuˬ ve chi teˇ pawˆ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi-a, G'uiˬsha gu teh ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, nawˬ te gaˇ leh te mehˆ. Nawˬ ngaˬ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ te laˇ te kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve. Chi pa taw leh a, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ taˇ kawˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi-a. K'ai le, nawˬ a pa kaꞈ ca shiˍ g'a le, Yaˍkoˆ kaꞈ ca shiˍ g'a. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ chi suhˍ hk'awꞈ cawˬ tuˬ ve teˇ hkui nyiˇ hk'awꞈ teˇ sheˍ ngaˇ hk'awꞈ cha sheˍ haˉ laˬ vaˇ ca shiˍ ve laˇ. Chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ laˇ le, ngaˬ hk'oˆ uiˍ ve Faˍlawˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'o maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ. Chi pa taw leh chaw kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui ca chehˇ laˇ haˉ laˬ-oꞈ. Oˇ leh yawˇ awˬ pa g'a k'awꞈ shiˍ ve laˇ leh a, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, Yaˍkoˆ ve yaˇ naˉ Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ 12 g'aˇ hk'a peu-eˬ mawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ awˬ chehˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ chaweh awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ suh ve yoˬ. Yoˇsehꞈ a shiˍ ve jawˇmawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw leh, yaˇ hpehꞈ ve le, yaˇ maˇ la ve g'aˇ hteꞈ chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve pa taw teˇ pawˆ jawˇmawˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ chi dawˇ haˍ laˇ ve, A lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ heˆ. Chi ma ma ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ mvuhˇmiˬ caˇ paˍ ca bawˆ laˇ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ shu ca tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ maˇ maˇ la tuˬ ve te k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ fawˉ mehˍ leh a, ponˬ laˬ htaˇ Yoˇsehꞈ cuˬ htaˇ k'awꞈ ha lehˬ a k'a te leh a, hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve chaw chi teˇ pawˆ awˬ ceˬ g'a te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ piˇ ve hk'e leh awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve yoˬ. Awˇ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ mawˇ shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve le. Yoˇsehꞈ kaꞈ suh chi ve teˇ pawˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇ kaˬ lo chehˇ ve chi shu ceˬ hpehꞈ-oˬ teˇ pawˆ le, hpehꞈ sha ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ. Shu ceˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a, na g'a tuˬ ve le. Nawˬ te gaˇ ve hk'e le nawˬ te maˇ g'a, nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e le nawˬ caˇ maˇ hpehꞈ le. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ ve awˬ hoˉ maˇ dawˇ cawˇ law k'o nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpehꞈ chehˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gu taiˍ ve pawehˇ caˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇ kaˬ lo chehˇ ve, shu ceˬ hpehꞈ ve, shu fawˆ mehˍ ve awˬ hawˉ chehˇ ve chi htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'ai hpehꞈ ve le. Maˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ hpehꞈ ve shaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o te ve le. Shuˉ dawˬ paˍ caˇ ve leh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ kaꞈ oˇ ve ma Shuˉ liꞈ naˆ aˉ hpaꞈ Shuˉ liꞈ loꞈ a ve teˇ ha ve teˇ shuˉ dawˬ maˇ lawꞈ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaw le. Shuˉ dawˬ ve naˉ, shuˉ dawˬ ve a, shuˉ dawˬ paˍ caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve shuˉ dawˬ ve awˬ yanˇ, shuˉ dawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te, oˇ hk'e ceh kaꞈ te dawˬ jaw ve k'oˆ gaˇ ve. Shuˉ dawˬ ve chaw nawˬ ca na nyi, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ na nyi piˇ law nawˬ dawˬ gaˇ laˇ. Dawˬ gaˇ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ, yawˇ g'a yiꞈ pa taw leh le yiꞈ hpehꞈ ve naˉ. Shu aꞈ deˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ yawˇ deˇ gaˇ ve laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ deˇ gaˇ k'oˆ ve, maˇ deˇ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nyi ma hk'aw beuꞈ laˇ ve pa taw leh. Shu aꞈ dawˇ daꞈ ve k'o nawˬ ca na nyi dawˇ gaˇ laˇ, maˇ dawˇ gaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ hpehꞈ, nyi ma zuhˆ ve pa taw. Awˬ miˇ ma yaꞈ gaˇ laˇ maˇ yaꞈ gaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ ve maˇ heˆ pa taw keu a ve. Awˬ hpawˇ maˇ deˇ gaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ pa taw te deˇ peuˬ lo hpehꞈ ve awˬ hpawˇ a le. Te gaˇ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ve yuˬ tiˍ maˇ g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ venˇbaˆ ve awˬ shiˍ tawˆ la ve, oˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh te ve k'o, Caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve cawˬ le. Chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ la shiˍ tawˆ la ve chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te le, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ piˇ ve. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw yawˬ ehˉ tiˉ pehˍ leh yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ yehˬ miˉ a shehˉ ve, yehˬ miˉ a shehˉ ve pa taw suh ve htaꞈ g'a ponˬ leh awˬ ceˬ te ve htaꞈ g'a tawˆ la g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw law k'o, ngaˬ hui suh kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui ponˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˇ g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve. Moˉseˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw, ธรรมดา ve chaw teˇ g'aˇ k'o Moˉseˍ chi awˬ le. ธรรมดา ve chaw teˇ g'aˇ, chaw uiˍ chaw mvuh kaꞈ maˇ heˆ, jawˇmawˇ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ yaˇ teˇ g'aˇ ceh ve le. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ 40 hk'awꞈ htaˇ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Jawˇmawˇ ma ve, jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ g'awˆ hu ve pa taw, jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ yuˬ hu ve pa taw, jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Moˉseˍ chi kaꞈ jawˇmawˇ hk'e le, jawˇmawˇ yaˇ hk'e le, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve, jawˇmawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hehˇ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ chi cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve le. Jawˇmawˇ yaˇ ve hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, laꞈ sheh hkui sheh teˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e le jawˇmawˇ yaˇ k'oˆ la k'o, oˇ hk'e le g'a hpehꞈ tuˬ ve loˍ ve pa taw leh, oˇ hk'e le g'a hpehꞈ ve Moˉseˍ chi. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw, yawˇ awˬ e yawˇ htaꞈ cuˉ taw uiˍ la ve pa taw leh, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ yawˇ na g'a ve awˬ, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ law k'o Yuˇdaꞈ chaw le. Yaꞈ nyi mvuhˇ awˬ ceˬ te leh shu fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve mawˇ ve, ngaˬ ve chaw tehꞈ Moˉseˍ chi yawˇ shaˍ ve k'o, yawˇ ga piˇ gaˇ jaˇ mawˇ ve aꞈ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi, suhˆ buˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aꞈ mawˬ ve k'o Moˉseˍ chi, yaꞈ hk'aˇ suhˆ buˇ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai maˇ guˇ k'ai chi pa taw, a ngaˬ ca nyi shaˍ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve gaˬ la Moˉseˍ chi awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve le. Maꞈ yaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˆ loˍ chehˇ ve mawˬ ve pa taw, awˬ lawn ngaˬ k'ai shaˍ ngaˬ ga shaˍ k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw dawˆ pehˍ sheˍ ve le yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve k'awꞈ mawˬ, awˬ lawn chi teˇ ceuˬ chaw teˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw ceh teˇ haꞈ daꞈ cawˇ ma te yaꞈ daꞈ ngaˬ k'ai shaˍ k'oˆ ca ga ve yoˬ. Chi ve shu Moˉseˍ ve awˬ liˇ le. Chi hk'e ve pa taw leh, yawˇ jawˇmawˇ yehˬ awˬ hk'aw chehˇ leh yawˇ cheuˬ ve pa taw, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ 40 hk'awꞈ htaˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ a te ve k'o, yawˇ cheuˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ hk'e le hpehꞈ pa taw, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh ga piˇ a dawˇ ve. Hk'e te maˇ te kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ nyi leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ga piˇ ve leh dawˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ ve chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ chi hk'e te ve maˇ hpehꞈ, chi ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te tcuh tuˬ ve. G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ leh a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ Moˉseˍ chi mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ g'a hpaw e ve, yawˇ ve awˬ pfuhˍ yawˇ miˇ ma heuˆ ve yawˇ ve awˬ pfuhˍ Yeˍtaˍroˍ geh 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ shehˆ de awˬ guˇ choˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw yawˬ hawˉ paˍ ca hpehꞈ ve. 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ henˇ ve Moˉseˍ chi, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le, oˇ yawˬ ehˉ hawˉ ve g'a ca k'awꞈ te ve le, oˇ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw ca k'oˆ laˇ kaꞈ, yawˬ hawˉ caˇ ve, oˇ hk'e le ca k'oˆ laˇ k'o, hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ htehꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ Moˉseˍ yawˇ g'a ca henˇ ve. Oˇ G'uiˬsha geh henˇ jawˬ leh 40 hk'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui mawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve teˇ htaˇ awˬ ti oˇ ve hk'aw lo loꞈ la ve. Awˬ ti oˇ ve hk'aw lo loꞈ la leh G'uiˬsha Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ chehˇ a kuiˬ awˬ ti chi daꞈ kehˬ ve awˬ ti taˇ loꞈ la loˬ. Awˬ chi kaˬ lo chehˇ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw chi hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le, ความถ่อมใจ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. G'uiˬsha Moˉseˍ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ. Moˉseˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh 40 hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hpehˇ tawˆ tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ hpehˇ tawˆ tuˬ ve G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 40 hk'awꞈ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hehˇ leh yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hpehˇ tawˆ a te ve G'uiˬsha maˇ heuˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e maˍ piˇ le, nawˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le te, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ ve chi htaꞈ Moˉseˍ na g'a la ve htaˇ, na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ lo shiˍ k'ai piˇ paˍ G'uiˬsha te tcuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve dawˇ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh ngaˬ hui g'aˇ va ve law k'o, yaꞈ nyi Moˉseˍ hk'e le ngaˬ hui te ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ law k'o tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ yehˇ leh ngaˬ hui cheuˬ a dawˇ leh ngaˬ hui te g'a dawˇ leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ te, chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui nyi le. Awˬ leh meuˇ yawˇ henˇ shiˍ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ ceuˬ a yeˉ uiˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ-oˬ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ, leh ngaˬ awˬ to kaꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ, maˍ jaˇ ve caˬ nu k'oˆ ve teˇ nu chaw k'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, nawꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ k'aˉ teˇ k'aˉ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ nehˬ yaꞈ la ve, awˬ k'aˉ cawˇ-e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ taˆ-e chi taˆ-e ve caˬ nu cawˇ-e g'aˇ hteꞈ k'ai ve chaw g'euꞈ laˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ. Awˬ lawn k'o maˇ maˍ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ puiˉ-oˬ, ngaˬ cheuˬ-oˬ, ngaˬ shiˍ-oˬ dawˇ leh shu hk'oˆ g'aˇ hteꞈ taˆ-e ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, naˆ ce ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ shiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ dawˇ leh nyi ma g'aˇ hteꞈ nehˬ ve chaw G'uiˬsha chi taˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Moˉseˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh g'aˇ hteꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve chaw chi shiˍ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ, ngaˬ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve chaw chi shiˍ ve chaw. Ngaˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ peuˬ sheˍ k'oˆ ve chaw chi G'uiˬsha shiˍ ve chaw. Ngaˬ G'uiˬsha shiˍ jaˇ-oˬ k'oˆ ve chaw chi G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e le G'uiˬsha yehˇ g'a tuˬ ve chaw hk'e leh nyi ma nehˬ leh taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to cheuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to te puiˉ te g'a ve dawˇ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la ve awˬ lawn tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e caˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve tawˇ htaꞈ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ.